Jisu noqu kavetani. Ena bula ga oqo, Jisu noqu kavetani kei na noqu idrodro. Ni sa liwa mai na cagi, na cagi ke sa dau buto, au na sega ga ni rere, e vuku i Karisito. Jisu, Vakacerecerei koya ena mataka nikua. Laveti koya ena mataka oqo. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Ni Kalou savasava, na agilosi ra seretaka. Ni Kalou savasava, sava, savasava. Dolava na yalomu ena mataka nikua. Savasava. Vakavinavinakataki koya. Ni Kalou. Laveti koya. Savasava. Haleluya. Na agilosi. Haleluya. Ra seretaka. Ni Kalou savasava, sava, savasava, savasava. Ni Kalou savasava. Haleluya. Na agilosi ra seretaka. Ni Kalou sava. Yalododonu, yalododonu, yalododonu. Haleluya. Ni Kalou. Hallelujah. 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 O, mo ni laveti, mo ni rokovi. E kilikili mo ni dokai. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai. Sega tale ni dua keimami mai laveta. Sega tale ni dua keimami mai lagita. Oi kemuni duadua ga na Kalou. Keimami sa tacake tale yani ki na neimami ulunivanua. Sa taka saka mai kina na neimami vukevuke. Sa i kemuni na Kalou na neimami vukevuke. Mo ni bulia na lomalagi kei na vuravura. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai. Keimami lako mai Turaga, keimami cabe mai na loma ni vale vinaka oqo. Sega tale ni dua me keimami mai qarava. Sega tale ni dua me keimami mai masuta. Oi kemuni duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Turaga, na nomuni loloma rawa ni keimami tiko kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami laveti kemuni. Keimami rokovi kemuni. Keimami ni vakacerecerei kemuni Turaga. Baleta ni keimami kila Turaga, na neimami vinaka e tiko ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Me keimami qai lako tale vei cei Turaga, ni sa tu ga vei kemuni na bula. Kalou kaukauwa, Kalou qaqa, Kalou yalodina, Kalou yalosavasava. Na Kalou ko ni se sega vakadua ni veisau. Kemuni na Alifa, na Omeka, na ivakatekivu. Vinaka vakalevu na ivakataotioti. Turaga na Kalou, na mataka vinaka ni siga edaidai, keimami marau, keimami reki Turaga, ni keimami lako mai na nomuni vale. Me keimami mai vakavinavinakataki kemuni Turaga. Ena vuku ni neimami bula ena veisiga vakayadudua. E yacova tale tiko mai na mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, sa rawavu tu na nomuni tamata. Ira na luvemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. Ra kila Turaga na Kalou na veika kece e vakaiyalayala ga. Io kemuni na Kalou e sega ni dua na ka e yalani vei kemuni. Mataka vinaka ni siga edaidai Turaga, o ni raici keimami Turaga. Keimami luvawale e matamuni na Kalou. O ni kila na veika kece me baleti keimami. Na vusolo Turaga na Kalou, na leqa, na dredre Turaga na Kalou, o ni kila vakavinaka. Ia keimami vakavinavinaka Turaga ni keimami lako mai, keimami kauta donu mai vei kemuni. Me vaka ga na nomuni vosa, dou kauta kece ga mai vei au na nomudou lomaocaoca kece ga. Ni sa dau nanumi kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou nomuni kauwaitaka tu na neimami bula. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni dau talevi keimami. Veiulunivanua Turaga keimami cabeta. Veidraki ni bula Turaga keimami lako curuma. Keimami vakavinavinaka ni keimami vakadeitaki tiko mai vei kemuni Turaga. Na vakacegu, na vakacegu e sega ni solia rawa vuravura Turaga. Oi kemuni duadua ga na Kalou. O ni vakarautaka vei keimami ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai. Cabori tiko ga na bula vei kemuni. O na Kalou, na mataka vinaka ni siga edaidai Turaga. Keimami sa laiva kece ga na neimami veika kece ga vei kemuni Turaga. Macawa vou sa tu tale e matai keimami. Kemuni duadua ga na Kalou ni sa lesuva oti mai na neimami veimataka kece ga. Keimami sa tataunaka na neimami bula vei kemuni. Mo ni liutaki keimami. Keimami kerea na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. O koya me na tuberi keimami Turaga. O koya me na vakavulici keimami. Turaga na Kalou, na gauna sara e muri oqo keimami sa donumaka tiko. Keimami sa gadreva Turaga na veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na neimami bula. Turaga, e kaya na nomuni vosa ni kalougata na tamata e vakararavi vei Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Keimami sega ni vakararavitaka na neimami bula ki na veika keimami taukena. Neimami vuku vakatamata Turaga na mataka vinaka ni siga, se na veika keimami, na iyau Turaga keimami taukena, na veika kece oqo Turaga vakaiyalayala ga, ena yali mai. Io kemuni na Kalou ko ni tudei tu ga ka tawamudu. Vinaka vakalevu na tama oya, na tina oya, na mataka vinaka ni siga edaidai, na gone yalewa, na cauravou, ira na isolisoli. Keimami sega ni guilecava na nodra dui bula vakayadudua Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakarau tiko na veitarogi, keimami sega ni guilecavi ira na luvei keimami. Macawa sa tu e matadra Turaga. Keimami sa kerea na vuku Turaga. Keimami kerea na kila ka. Lomakasa me nodra ivotavota. O ni kila na nodra malumalumu ena veilesoni eso. Ia Turaga Jisu, keimami sa kerea na Kalou, ni tiko vata kei ira. Vakadeitaki ira tiko Turaga na Kalou. Ni ko ni na vukei ira, o ni na tokoni ira ena ligamuni matau sa dau dina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vei koya tauvimate, mataka vinaka ni siga edaidai, na vo ni tauvimate i vale se i valenibula Turaga, era vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka ni siga edaidai Turaga. Keimami sa masu Turaga, keimami kaciva na yaca, yaca mana, yaca kaukauwa, na yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu, iko mate, biuta na yaga oqori ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, me talaraki, vakamai, vakarusai, cakacaka ni vu ni ca na tevoro, na mate ca kece ga. Ena yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sereka na bula, sereka na taucoko, sereka na nomuni dra Turaga na Kalou. Turaga, nomuni vosa e cavuta, ni we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, nomuni na takoso, nomuni na vakadinadinataki kemuni tiko Turaga na Kalou. Ni o kemuni na Kalou ni se sega vakadua ni veisau. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. O ni sa rawata na ka kece ga mo ni vakayacora Turaga. Mo ni na laveti tiko ga kina na mataka vinaka ni siga edaidai. Tauri na soli Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai, keimami nanuma vei kemuni. Ni qai veivakalougatataki Turaga na Kalou. Vakauasivi Turaga na nomuni vosa keimami na vakarorogoca. Vua na nomuni tamata Turaga, o ni sa lumuta, o ni vakatabui ira na mataka vinaka ni siga edaidai. Solia vua na doudou Turaga me kakua ni bureitaka vei keimami na nomuni vosa ena mataka vinaka ni siga edaidai, me vunautaka na kena kaukauwa, ena kena mana Turaga vei keimami na vakarorogo. Me rogoca Turaga, tugana ki na vunilei keimami. Rawa ni cina rarama tiko keimami na sala ena veigauna kece. Ko e sega ni kilai kemuni Turaga, me na kilai kemuni na mataka vinaka ni siga edaidai. Ko e yawa Turaga me vakaveivolekatitaki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka oqo. Ni qai ceguva vakalougatataka na gacagaca kece Turaga. Veitabana kece Turaga ena loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Ni qai veisotavi kina. Keimami qai masu, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, ka sa yaco me neimami iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tura tale na idabedabe na mataka vinaka ni siga. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena mataka vinaka nikua. Au taura tiko na gauna oqo ena vukuna tiko ga na noda italatala qase meu kidavaki keda rawa tiko na lewe ni soqosoqo lotu vinaka i Kalivari. Eda tiko rawa na noda lotu na veimama ni 10 ena mataka ni Siga Tabu edaidai. Hallelujah. Au sega ni kila se o sa kidavaka mada ga na wekamu ko e dabe tiko qori e yasamu. Kevaka e se bera, vuki mada ga na yasana mawi, liu e muri, yasana matau. Kidavaka, vosa vakalougatataka na liga oqori ena mataka nikua. Hallelujah. Cavuta vua, au marau niu raici iko ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Cavuta tale ga vua, Kalou yalodina na nodaru Kalou. Hallelujah. Sa ka levu na noda vakavinavinaka ni da rawa ni tiko vakalelevu ena noda lotu ena mataka nikua. Na veikidavaki sa gole tale tu ga yani vei kemuni na wekai keimami ni sema tiko mai na monalivaliva ena mataka nikua. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ena vukuna na italatala qase ni valenilotu e Kalivari, na italatala Mosese Cakau, taura na gauna oqo meu kidavaki kemuni tale tiko ga yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei keda vakayadua na lewe ni lotu eda tiko nikua, eda lako mai na ikaciwa, yaco sara yani e Lami. Sa ka levu na vakavinavinaka ni da rawa ni tiko ena mataka oqo. Vei kemuni tale beka ga na neimami vulagi, kevaka o se qai tiko vakadua na mataka nikua, dou ka marautaki vei keimami me keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni. Dua beka se qai tiko vakadua, o rawa ni sureti iko mada ga, rawa ni o tu cake mada ga me keimami kidavaki kemuni tiko na mataka nikua. Dua beka vei keda? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Soqosoqo lotu, dua tale mada ga noda vakasausau levu vua na Kalou ena mataka vinaka edaidai. Kidavaki tale tiko ga na igolegole, na ilesulesu tiko mai na yatu Lau ena mataka nikua, noda talatala qase, vaka kina na radini talatala qase kei na ilawalawa eratou gole lesu tale tiko mai na ilakolako ni macawa sa oti oqo. Sa da vakavinavinakataka tiko na Kalou na veimaroroi kei na veivakayagataki ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Vica ga na itukutuku meda kila vata tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua, Ena sa koto ga oqori na tikidua veisoliyaki. Au tokaruataka ga e vica meda kila tiko vakaisoqosoqo lotu. Oya ena mataka vinaka nikua. Noda lotu tarava ga na lotu ena yakavi, oya na 5 na kaloko, oya na lotu na yakavi edai, na vakayacori tiko vei keda na nodra lotu na Next Gen, ia na vakayacori tiko vei keda na yakavi nikua, ena 5 na kaloko. Na loma ni macawa ga oqo, sa tiko oqori na ituvatuva ni noda veiqaravi, na tomani tale tiko vei keda na noda masumasu ena veimataka, mai na 5 ki na 6, vaka tale ga kina muria tarava na noda dui siga ni lolo vakaiwasewase, oya mai na 6 na mataka ki na 3 ena yakavi. Da sa vakavinavinakataki tiko na lewe ni lotu ena noda veitokoni tiko mai ena vuku ni veiqaravi levu oqo eda vakayacora tiko mai na veisiga ena veimacawa taucoko sara. Na noda Bible study tale ga ena tomani tale tiko vei keda na yakavi ni Tusiti oqo, oya na veimama ni 5 na kaloko ena yakavi. Au sureti keda tiko na lewe ni lotu, da gole mai. Praise the Lord. Ena noda Bible study oqo ena yakavi ni siga Tusiti, eda sa sureti taucoko tiko kina. Da gole mai. Kevaka o galala tiko na yakavi ni Tusiti, vakusakusa mai. Kevaka o cakacaka, rawa ni o suka ga mai na cakacaka, gole mai. Meda mai duavata ena noda vuli Vola Tabu. Dua na gauna talei, na gauna vaka oqo, ena noda mai veiwaseitaka tiko kina, oya na vosa ni Kalou. Na life group tale ga ena tomani tale vei keda na macawa oqo, oya ena siga Lotulevu, na ilavelave ni lesoni sa vakarautaki tiko vei keda e vale ni volavola. Noda lotu ga na macawa mai qo, oya ena dua tiko ga na noda lotu cokovata ena macawa mai qo, ena 9 na kaloko ena mataka ni Siga Tabu na macawa tu mai qo e liu. Ena vakayacori tale tiko ga kina ya na noda soli levu vakaisoqosoqo lotu. Praise the Lord. Hallelujah. Eda na mai marautaka tale tiko ga kina, oya na noda isoqosoqo lotu ena kena dau vakayacori tiko mai na loma ni veiyabaki taucoko sara. Eda na mai solevutaka tiko na noda vakavinavinaka vua na Kalou. Eda na mai tauca tale tiko ga kina na noda soli ena macawa mai qo. Au kila sa tiko na veitakete ni veiwasewase taucoko. Tiko tale ga na takete eda sa dui yalayala kina vakavuvale beka. Sa noqu masu, loma ni macawa oqo da masulaka tiko mai na noda veiqaravi, ka vakabibi noda soli levu ena vakayacori tiko ena macawa sa tu qo e liu. Kalou vinaka na noda Kalou. Vakadua tale na vakavinavinaka ena vuku ni noda dodoliga tiko na soli ni katini, na isigana, na ilololo. Sa neimami masu na Kalou me na veivakalougatataki tiko ena nomuni bula ena mataka edai. Da dabe tiko mada ga e ra, dolava tiko na yalomu vua na Kalou ena mataka nikua. Vakarau meda na rogoca tiko na vosa ni Kalou. Au sega ni kila na cava na veidraki ni bula eso eda dui lako curuma mai na loma ni macawa oqo. Ia dua ga na ka eda vakabauta, na Kalou e dau vosa ena nona gauna taudonu vei keda. Mataka nikua ni o lako tiko mai na yalo e nanamaki, namaka tiko ni o na votai ena ivotavota e vakarautaka tu o lomalagi ena mataka edai. Noda dauvunau, turaga na qase ni lotu, Talatala Joape Kuinikoro, ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka na nona bula na turaga oqo. Bulabula vinaka tiko ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena nona veivakayagataki kei na nona veivaka. Ni da dabe tiko mada ga e ra, dolava tiko na yalomu, laga tiko mada ga e dua na itali ni sere oqo, ni vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou. Noqu inuinui sega, sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni noqu inuinui, noqu inuinui. Sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni. Io, e sega, sega ni seba veisa. Yaga tale dua ba. Vueti au, vueti au. Hallelujah. Praise the Lord. Keimami vakavinavinakataki kemuni Jiova na neimami Kalou. Sa dina o kemuni na neimami nuinui. O kemuni sega ni dua na ka e tabogo vei kemuni. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ka sega ni dua na ka ena laini kemuni rawa ena vuravura oqo. Keimami cabori keimami ki vei kemuni. Ni vukei keimami na Kalou na neimami vakarau ni bula me keimami qaravi kemuni. Me keimami vakalagilagi keimami, kemuni na neimami bula taucoko na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga daidai. Lumuti ira na nomuni tamata, ira na rogoca na nomuni vosa na Kalou. Ni vosa ki yalodra Turaga. Me keimami lesu i kea na Kalou. Me keimami na mai vakaivotavota ena nomuni vosa tabu Jiova. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami sorodonu, da lomadina duadua ga. Ni sa bula vinaka na isoqosoqo ni lotu e Kalivari ena mataka edai. Se vakaraici kemuni vinaka mada. Baleta au dau lotu tu ga vakavalagi. Au vakavinavinaka ni donumaki au na madigi meu mai vunau vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Na noda lesoni eda na kunea mai na Lako Yani na kena wase e 28. Au ni wilika vei keda e tolu ga na tikina. Ka na yavutaka kina na vunau oqo mai na tolu sara ga na tikina oya. Lako Yani ni kena wase e 28, na tikina e 36 me yacova na 38. Mo cakava tale ga e dua na tiki ni koula dina me mamare, mo ka ceuta kina, sa tabu me nei Jiova. Me vaka na iceuceu ni mama. Ia mo vauca ena wapelu me tu ena mata ni sala, ni sala. Ia ena tu ena dre i Eroni me colata kina ko Eroni na kena cala ni ka tabu, era na vakatabua na Isireli ena nodra isolisoli tabu kece ga. Ia ena tiko ga e yadrena me ra vinakati kina ena mata i Jiova. Na ulutaga, noda ulutaga na mataka ni siga edaidai, koya ga na vosa koya e volai toka ya ena vosa matalelevu, sa tabu me nei Jiova. Ni da wilika na Lako Yani, eda na raica kina na kena se qai mai tauyavutaki na kawatamata oqo o Isireli me sa dua na nodra ivalavala ni bula, me dua na nodra ivakarau, me sa dua na nodra identity. E va na ulutaga lelevu, themes, e tiko na Lako Yani ka volavola tiko kina o Mosese, ko koya e vola na ivola. Na imatai ya na nona veivakabulai na Kalou. Na nona veivueti na Kalou. Na ulutaga levu duadua oya e nona veivakabulai na Kalou, na cakacaka mana kei na cakacaka lelevu ni Kalou me sereki ira kina na Isireli mai na veivakabobulataki a yaco tu vei ira mai na vanua ko Ijipita. Na itukutuku ni veivakabulai e yaco ena Lako Yani, e uto ni veivakabulai ena Veiyalayalati Makawa, ka mai laurai tale ga ena Veiyalayalati Vou. Na Lako Sivia, na isoro ni Lami, na kena dra a taqomaki ira na Isireli, Mai dusia tiko na dra ni Turaga ko Jisu ni sa mai noda isoro. Na kena ikarua, na vakaraitaki ni tovo ni Kalou. Na Lako Yani e vakaraitaka na vakamatata na itovo kaukauwa kei na lewa ni Kalou. A sa kaya vei Mosese na Kalou, sa bula koi au vakai au, sa kaya, ko na vosa vakaoqo vei ira na Isireli, o koya sa yacana sa bula koi au, sa talai au vei kemuni. Sa tekivu vakaraitaki koya mai kea na Kalou, ni o koya e Kalou duatani, e Kalou cakacaka mana. Ena Lako Yani kei na wase e 3 na tikina 14. Na kena ikatolu ni ulutaga levu ena Lako Yani, ya na veiyalayalati kei na lawa. Sa mai veivakabulai na Kalou, sa vakabulai ira na Isireli. Sa qai vinakata ko koya me dua na veiwekani. Sa qai biuta ko koya na veiyalayalati. Sa qai dua na nodra veiyalayalati me rawa ni dregati kina na veiwekani sa mai tekivutaki ni sa veivakabulai tiko na Kalou. Na veiyalayalati ni Sainai ka tauyavataka kina na Kalou, ka yalayala kina ko koya me ra nona matabete ka matanitu tabu na Isireli. Lako Yani kei na wase 19 na tikina e 6. Na vunau e 10, solia na idusidusi vei ira na nona tamata na Kalou me ra bula tiko kina ena nodra veisiga. Na kena ikava ni ulutaga levu, na nona via tiko na Kalou kei ira na nona tamata. Veivakabulai mai na Kalou vei ira na Isireli, qai tukuna ko koya vei Mosese ni vinakata ko koya me maliwani ira tiko na nona tamata. Au vakabauta na dina levu oqo, ke dua na ka e taleitaka na Kalou, ya me tiko vata kei keda. Vakarau Mosese, vakaroti Mosese na Kalou ena wase 95 tikina e 6. Ia me ra cakava e dua na vale tabu me noqu, meu tiko kina ena kedra maliwa. The intentions of God was very clear. E vinakata ko koya me tiko ena kedra maliwa na Isireli. Na Kalou sa qai solia na ivakaro vei Mosese. Me tara na nona vale. Na plan e plantaka ga na Kalou. Sega ni dua na itavi nei Mosese, se o Eroni, se dua tani tale. Na veika e biu na loma ni vale ni Kalou, kei na cava me ra ubi kina, na kena roka, e lewa duadua ga na Kalou. O ira mada ga era cakacaka kina, e kacivi ira na Kalou, ka qai lumuti ira na nona Yalo Tabu. Ni ra sa mai cakacaka ena nona vale. E sega ni vinakata na Kalou me dua na tamata, se dua na ka vakatamata ena nona vale. Oya na iyaya ni vale. Qai vakamacalataka tale ga na Kalou na isulu me tokara ko Eroni na bete. E walu na tiki ni sulu kevaka eda wilika, au vinakata meu cavuta ga vei keda e rua. Na imatai, na isala me tokara, na turban. Na kena ikarua, na veleti koula ka na vesu ena nona isala, ka me ceuti toka kina na vosa oqo, sa tabu me nei Jiova. Holiness to God. E ceuti. E sega ni volai wale ga rawa ni qusei. Tukuna na Kalou me ceuti. Ceuti ena koula. Ena loma ni vola ni Lako Yani, eda kunea kina e dua na iyaloyalo matata ni nona gagadre na Kalou vei ira na nona tamata me ra savasava vua. Na vosa oqo na tabu yani vei Jiova, ena sega ni volai ena dua na matamata ni bai, se na dua na kuila, se na dua na ivola vivigi. e ceuti ena dua na peleti, ka biu ki yadrena na bete levu. Me ra raica vinaka tiko na Isireli. Ena veigauna kece e curu kina ko Eroni ki na vale ni veitavaki, na mala ni vosa tabu oqo era dau vakananuma tiko, me ra vakananuma tiko kina na tamata ni ira na Isireli, ni ra qarava e dua na Kalou savasava. Ena vosa vakaIperiu, na vosa savasava, na vakadewataki, na savasava, kena ibalebale na vakatabui, tawasei, sa tabu vua na Kalou. Ni volai gona ena peleti koula, sa tabu mai nei Jiova, e vakaraitaka ni o Eroni na matabete, e vakaraitaka o koya na ituvatuva taucoko ni nodra sokalou vakatabui me baleta e duadua ga na nodra Kalou oqo, ni o koya e Kalou savasava. Ena noda lesoni ena mataka nikua, au vinakata meu tomika ga mai kina ena tolu na tikina oqo, meu tomana tiko ga kina na noda ulutaga sa tiko na mataka ni siga edaidai. Sa tabu me nei Jiova. Na imatai oqo, the inscription of holiness. Na kena cauti, sa tabu me nei Jiova. Na kena ikarua, na itutu ni savasava, na itutu ni savasava, the position of holiness. Na kena ikarua, the function of holiness, na cakacaka ni savasava. Kena ikatolu, the fulfillment of holiness in Christ. Na vakayacori savasava ena Karisito. Ya na va na ulutaga au na vosa tiko kina na mataka ni siga edaidai. Na kena imatai oqo, na kena volai, sa tabu me nei Jiova. Ena tikina e 36, mo cakava tale ga e dua na tiki ni koula dina me mamare, me ceuti kina, sa tabu me nei Jiova, me vaka na iceuceu ni mama. Na imatai oqo, turaga kei na marama, na ivakaro oqo e lako mai vua na Kalou. Na ivakaro e cavuti vei Mosese e lako sara ga mai vua na Kalou. E sega ni vakasama nei Mosese, se sega ni nei Eroni, e nona na Kalou. Baleta na savasava e tekivu ga mai vua na Kalou. Na savasava ena sega ni rawata na tamata. Noda itovo kece eda vakayacora vaka ka vaka, na savasava e solia ga mai na Kalou ki vei ira na nona tamata. Ke ratou tu cake ke na italatala, ke ra dau vunau i ke, me ra vunautaka tiko na savasava ni Kalou ena veisiga kece sara. Au vinakata ga meda kila, na savasava oqo e lako duadua ga mai vua na Kalou. Ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Mo dou vakatabui kemudou kina, mo dou savasava, niu sa savasava ko i au. Oqo na ivakatakilakila ni noda bula. It is God's signature on our lives. Holiness. Hallelujah. Tukuna vaqo o Tevita, au sucu mai na makete i tinaqu, au valavala ca. Eda wili kece kina ko i keda. Sega ni rawa ni dua vei keda ka ni sa savasava. Sega ni rawa. Na Kalou duadua ga e savasava. Na bete levu se na bete lailai, se dua na ka eda totu vata kina na tamata, eda ivalavala ca kece ga, e savasava duadua ga na Kalou eda qarava. Na savasava oqo, turaga kei na marama, sa rawa ga mai vua na Kalou ka kacivi keda. Sa kaci tiko na noda Kalou me tekivu mai vei ira na Isireli, e yacova mai na siga edaidai, se kaci tiko ga na Kalou meda bula ena bula e savasava. God is the author of holiness. O koya ga e kacivi keda tiko. Ke dua na tamata se dua na bete mai kacivi keda na holiness, eda na raica ga dua na bula. Aha. Sa rauta ga na Kalou me kacivi keda ki na bula savasava. Baleta o koya duadua ga e savasava. Na kena ikarua oqo, turaga kei na marama, na peleti me ceuti kina. Tukuna na Kalou vei Mosese, mo cakava tale ga e dua na tiki ni koula dina me mamare ka ceuti kina. Kena vakavalagi, pure gold. Koula dina. Ena kena tara na vale vakacevaceva e tolu na tikina. Na rara sara i tuba, na loqi tabu, na loqi tabu sara, the Holy of Holies. Na ivakaro solia na Kalou vei Mosese, ko na rara e tuba, parasa, kuni kina na parasa. Ko na loqi tabu, e tiko kina na koula, e tiko tale ga kina na siliva. Ko ga na loqi tabu sara, e koula kece. Na kato ni Kalou, kato ni veiyalayalati, a tara ena kau. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, botana, overlaid with gold, e loma kei tuba. Kena ibalebale ni curu yani o Eroni ena loqi tabu sara, na ka ga e raica ko koya na koula. Ena tikina e 25, na wase e 25, na tikina e 22, ia au na tavaki iko mai keri ka vosa vei iko. Na vanua cava? Na vanua ga e tiko kina na koula. Because gold stands for purity. Tukuna na Vakatakila, na Jerusalemi vou, eda na taubale ena koula. Baleta mai Jerusalemi sa sega tale kina na ivalavala ca. Sa noda Kalou ko Jiova. Sa savai oti noda ivalavala ca. Sa da tu i kea, we are as pure as snow. We are as pure as wool. Ni sa noda Kalou ko koya. Na koula, turaga kei na marama, e vakatakilakilataki vua na Kalou, it is purity. E vinakata na Kalou na noda bula me koula, me rawa ni ceuti kina, sa tabu vei Jiova. Tukuna o koya, au na lako yani, au tavaki iko mai keri, au na vosa vei iko. Vanua ga e tu kina na koula. Na Kalou, turaga kei na marama, ena tiko ga na vanua e savasava. Na koula e vakaraitaka tale ga e vica na ka. Purity, na bula savasava. Na bula talei ena mata ni Kalou, preciousness. E tukuna vaqo o Jope, ia sa kila ko koya na isala kau sa muria, ni sa vakatovolei au ko koya, kau na qai lako mai me vaka na koula. Noda bula na tamata tale ga me vaka oqo. Savasava, to be precious in God's sight, me vakatovolei noda bula mai yasana dua eda na vaka na koula. Kakua ni o vakatovolei tu ga ke, o sa kama koso tu i ke. Sa waicala koso tu i ke. E? Tukuna o Jope, au sa vakatovolei ena yasana kadua, au sa qai vaka na koula. Na bula e vakatovolei, turaga kei na marama, ni sa yaco e kea, turaga, na vaka na koula. Qo na ka e taleitaka na Kalou. Na kena ikatolu qo, turaga kei na marama, na itukutuku e volai, sa tabu me nei Jiova. Na vosa oqo na tabu me nei Jiova e kovuta na ivakarau, vakaro taucoko vei Isireli. Na isulu vakabete kece ga, na isoro kece ga, na cakacaka ni sokalou kece ga. E dusia toka ga na dina oqo. Sa savasava na Kalou me ra savasava vua na nona tamata. E sega ni savasava, turaga kei na marama, me da rawa ni da baleta na keda irairai. Kemuni so na rairai totoka, marama, turaga rairai totoka ena mataka ni siga edaidai. Aleluya. Se savasava baleta na nodra veivakadonui na tamata. E dua na bula e bulataki me baleta na nona vakalagilagi na Kalou. Koya oqo na bula vinakata vei keda na Kalou. Me volai toka kece vei keda, sa tabu me nei Jiova. Kakua ni wiliki, me kakua ni volai ga na penikau rawa ni raptaki tale. Me ceuti na noda bula. Me kakua ni taqusi, me kakua ni dua e ubia rawa. Sa tabu me nei Jiova. Vakaraitaka tiko vei keda na Kalou, o koya e torovi koya me savasava. Aleluya. Na savasava ga ena vakavolekataki keda vua na Kalou. I kena ikarua ni vakasalama levu oqo, turaga kei na marama, na kena biu na ka e ceuti. Ena tikina 37 tukuna tu vaka oqo: Io, mo vauca na wapelu me tu ena mata ni sala. Na wapelu, na wa karakarawa. Au wilika mada vei keda na kena vavalagi na wase 30, na tikina e 30. Na noda lesoni ya se qai vakaro tiko na Kalou vei Mosese na ka me ra vakayacora baleta na nona valenisoro. Na tikina 30 sa ra lai vakarautaka, na kena wase 39, sa ra lai vakarautaka kece, sa tu kece. Sa vakarau ga me sa biri cake na vale. Ena tikina e 30, au cavuta vei keda na kena vavalagi. Then they made the plates of the holy crown of pure gold and wrote on it an inscription like the engraving of a signet, "Holiness to the Lord." And they tied to it a blue cord, fastened it above to the turban, as the Lord had commanded Moses. E? Na wapelu, e? Na wa karakarawa. Na wa karakarawa, turaga kei na marama, na roka oqo na karakarawa e roka ni lomalagi. Ka vakaraitaka na savasava tawamudu kei na ka vakalou. Dou sa ka lailai na gone mai vale, dou tukuni vei iratou, dou raica na lomalagi, na kena levu, na kena rabailevu, na kena yawa, dou vakasamataka na loloma ni Kalou. Sa ra lako na Isireli, ratou lewe, ratou na vica sagavulu, me ratou lako cake ena ulunivanua. Au wilika mada vei keda na kena wase e 24, na tikina e 10, na Lako Yani. A ra sa raica na Kalou nei Isireli, ia sa koto e ruku ni yavana, sa vaka na rara vatu, ia sa kena vatu na safaira, sa vaka dina na lomalagi kei na mamare. Na vanua era raica ni tu cake tiko kina na Kalou, e vaka tu na lomalagi. Na sefaia, e dua na vatu talei, na kena roka na karakarawa. Dua na iyaloyalo ya. Dua tale na iyaloyalo eda na raica ni vosa tiko na karakarawa. Ena Tiko Voli mai na Lekutu, na kena wase 15, na tikina 37 kei na 39. Sa kaya vei Mosese kei Jiova, mo vosa vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, me ra kitaka na ka vakaiukuuku ena bele ni nodra isulu, ena nodra veitabatamata, ka me cula kina na iukuuku ni bele ni sulu e dua na wapelu. Na wapelu na is blue, e? Blue string. Ia ena dua na ka vakaiukuuku vei kemudou, mo dou raica ka nanuma na ivakaro kece ga i Jiova. Na ka tukuna tiko na Kalou vei Mosese, ni ra sa raica na wapelu, me ra vakasamataka na Na vunau kece ga i Jiova. Haleluya. Ni vesu toka, turaga kei na marama, na peleti koula ena wapelu. Kevaka e vesu vakaca, ena lutu. Na savasava ni Kalou, turaga kei na marama, eda na maroroya ga kevaka eda vakamuria taucoko na vunau i Jiova. Tukuna ko koya, ena dua na ka vakaiuku vei kemudou, mo dou raica ka nanuma na ivakaro kece ga i Jiova. Ni ra raica na wa karakarawa, me ra vakananuma ga na vunau i Jiova. Meu cavuta tale, turaga kei na marama, na savasava ni Kalou. Na peleti ka toka ena sala nei Eroni, e vesu toka ena wa karakarawa. Kevaka e cavuka na wa karakarawa, ena lutu na peleti. Turaga kei na marama, na vosa ga ni Kalou ena maroroya tiko na savasava kei na noda bula. Wilika na nona vosa ena veisiga. Lako i Sunday school. Kakua ni vakaweleweletaka. Vakanananu kina ena siga kei na bogi. E so era na cavuqaqataka. Vinaka na cavuqaqataka. Vinaka cake mo vakanananu kina ena siga kei na bogi. Na wa karakarawa, turaga kei na marama, e vakaraitaka ga vei keda na vunau kece ga i Jiova. Ni sa cavuka ga na wa karakarawa, sa lutu tale ga na peleti koula. Na peleti koula e tauri koya toka ga na wa savasava, turaga kei na marama. Na savasava kece ni Kalou ena vakatau tiko ga, turaga kei na marama, ena noda wilika ka muria tiko na nona vunau ko Jiova. Na kena ikarua, turaga kei na marama, na isala. Niu soti au uculika tiko vale. Na peleti koula e vakacurumi ki na mua ni sala ni bete, ka biu sara ga e cake, e drena, on the head. Na yadra na iVola Tabu e vakatakarakarataka na idabedabe ni inaki, our intentions. Vakasama kei na vakatulewa. Vanua e bucini kina na noda vakasama na uluda. Turaga kei na marama, na savasava e tekivu mai ke. Ke o sa vakasamataka tu ga na Kalou, vakasamataka tu na nona loloma, vakasamataka tu ga na nona veika vakalou, ena rawarawa vei keda na bula savasava. It all starts in the mind. Tukuna o Paula, dou kakua ni vakatautauvatatani kemudou kei ira na kai vuravura oqo. Dou sa vakaveisautaki kemudou ena kena vakavoui na nomudou vakasama, mo dou kila kina na loma ni Kalou sa vinaka ka uasivi sara. Tukuna o Paula, me veisau, me vakavoui, me lako tani na vakasama makawa, na vakasama e ca, na vakasama e sega na betena, e sega ni vakalou. Tukuna o koya me vakavoui, vakavou, vakavoui. Na vakasama vakalou, me biliga tani na vakasama tawa vakalou. Renew your mind. Dua na turaga o, ko qai labati qo mai Amerika. O cei na yacana? Charlie Kirk. Ko dau wavoki vakalevu vei ira na cauravou na gone levu university. Dau lai vakavu, sega ni veiba, debates, e? Dua na university a lako yani kina o koya. Qai dua na gone yalewa qai tu cake qai rau veiba. Tukuna o koya vei Charlie Kirk, e sega na kedrau duidui na tagane kei na yalewa. Rau veiba tiko, tu na kena duidui. Tukuna ka na gone yalewa qo ni sega sara na kena duidui. A qai tukuna o Charlie Kirk. Tukuna dua na vakadidike, survey. A vakayacori mai, I think it was Cambridge University. Mai Bolatagane. Era kau mai so na marama, era kau mai so na turaga. Sa qai tukuni vei ira na marama, ra tarogi na sara qo. Na cava o vakanananu tiko kina? Na cava, what occupies your mind? Ira na marama, na nodra isau ni taro, na ka au se qai cavuta ena vica na miniti sa oti. Au sega ni kila vei kemuni na marama, ira beka na marama ni Igiladi, keda sega. Ira na turaga, na ka ra vola na turaga e rua. Na qito kei na yalewa. Tukuna na nona vosa. Me vakavoui na vakasama. Renew your mind. Ira me mai Igiladi, keitou Kalivari sega. Hallelujah. Na ka qo cavuta kina na turaga kei na marama. Na isala e toka e Lui Eroni. Baleta na vanua ya e tekivu kina na vakasama kece ga ni tamata. Sa tabu me nei Jiova. Na vakanananu vua ni dodonu me vakatabui tiko ga vua na Kalou. Na noda vakasama turaga kei na marama, me vakatabui vua na Kalou. Na noda inaki, na noda veiqaravi. Vaka kina vei keda nikua turaga kei na marama, na savasava sega ni rawa ni ko tiko ena vanua sega kina ni vakavoui tiko na nomu vakasama. Go to a place ko ena vakavoui tiko kina na nomu vakasama me tautauvata mai kei na vakasama ni noda Turaga. Keda tu ga i vale, da sara TV tu, ena sega ni vakavoui nomu vakasama. Lako mai Sunday school. Cavuta tiko na noda italatala, da lako mai kena siga Tusiti. Da lako na vanua e tiko kina na vosa ni Kalou, me rawa ni vakavoui tiko na noda vakasama. Ena Filipai na kena wase 4 na tikina e 8, meu tinia kemuni na veitacini, na veika kece ga sa dina, na veika kece ga e vakaturaga, na veika dodonu, na veika savasava, na veika taleitaki, na veika e rogorogo vinaka, mo ni vakanananu kina. Mo ni vakanananu ena veika oqo. Matata ya. Occupy your mind with godly things. Kevaka sa sega, renew your mind. Vakavou tiko na veisiga. Ni sa vuici na vakasama ni tamata lotu ki na dina vakalomalagi, sa qaloura na savasava ena veitiki ni bula kece ga. It starts with the mind. Ke sa vinaka na ka eda vakanananutaka kina, meda vakanananutaka na veikalou, ena qalourai ena vo ni noda bula. Na kena ikatolu, turaga kei na marama, e biu toka na peleti koula oqo ena dre i Eroni, e? Baleta na cava? Me rawa ni laurai vinaka. Na ivakaro me toka ga cake e dre i Eroni. Na savasava e sega ni dodonu me vunitaki. E dodonu me laurai na kena ivakadinadina. Na kena biu oqo e vakaraitaka na savasava ena kena inaki me vakaraitaki raraba mai vei ira na Isireli na savasava ni Kalou. Ni ra raica na tamata ni Isireli na nodra bete, koto voli mai, vakadodonu ena matadra na savasava ni Kalou. Ena Veiyalayalati Vou, era sa vakatakilakila tale ga kina na tamata, sega na koula e matadra, ia ena veiyalayalati ni Yalo Tabu ena noda bula. Ena ikarua ni Timoci na kena wase e 2 na tikina 9. Ia sa na yavu ni kaukauwa na Kalou sa voli tu kina na ivakatakilakila oqo. Sa kilai ira na nona tamata na Turaga, kei na mera lako tani mai na ivalavala ca ko ira era sa vakota ena yaca i Jisu Karisito. Me laurai, meda lako tani mai. Sa voleka mai na gauna ni marau. Dau levu na soli mai na koro dau vakayacori na gauna vaqo, e? Dau oti na soli. Dua toka na sigidrigi, e? Qarauna de ra tu cake mai sa ra lako mai yasana ga sa baratha tale ga sa sota yani ke. Dua na sere lagata tiko na sere mai Yasawa. Na cava? O cei na tamai? Right, sorry, kila vinaka tiko. De ra siqi mai ra. Sa o tamai Lasarusa yani ke o iko. Sega, o tavalequ ga. Baleta ni rai mai o tavalequ qai sega ni raica koya. Sa tabu vua na Kalou. Sa raica vuka beka na wa karakarawa. Sa lutu tani. Kua ni luvata. Vanua sara ga ya me lai laurai kina. O tavalemu se o cei tale. Sa vakatabui vua na Kalou. E laurai levu, e? A voleka mai na gauna ni pati. Se lai rua la na bilo. Dua na turaga ni Serua. Lako koya lai pati. Turaga qo sa oti e lima na bilo juice. E lutu tiko. Sa qai kila koya ni sega ni juice wale ga e gunuva tiko ya. Sa taluva sara tu ga e kea na peleti koula. Turaga kei na marama, na vanua eda lako kina, me kakua vakadua ni luva mai vei keda na peleti koula. Sa vakatabui vua na Kalou. Dua na, se buli tiko na italatala qase na sa yali. Dua na turaga dau lotu tiko i ke, koya dau lako i wai. Se tiko na nona valenivolavola talatala qase, a curu yani koya. Sa vakacava? Au sa mai tatau tiko meu sa lako dua na waqa. O, vinaka, lako. Lako na vakabauta, lai tukuni yalotaka na tukutuku vinaka, qarauna. Na lako vaqori, vakabibi na waqa vaqori, it's a man's world. Era na vakacacani iko, era vosa cataki iko, qarauni iko vinaka. Oti ono na vula. Dabe, vunau tiko o talatala, sa raici koya na turaga qo, sa curu mai. Koya dabe toka ga ni ra. Sa sega ni dabe toka na vanua e dau dabe toka i liu. Sa dabe toka ga mai ra. Se bera ni oti lotu, sa curu sara o talatala me lai tawani koya, de lakolako dro tale o koya. Ia, lako mai, lako mai. A rau sa veitalanoa. A tani koya sa talatala. Vata o, vinaka, vinaka talatala. Bau dua na vakacacani iko? Sega. E? E sega sara ga ni dua e bau taroga mada ga na nomu vakabauta? Tukuna, sega sara ga. E caka vakacava ya? Qai tukuna o koya, e sega sara ga ni dua e kila niu lotu. Ei, o soko i wai se vuke macawa. Vanua o lako kina, na peleti koula me kakua vakadua ni taluva. Na kena ikatolu, na ka e vakayacora na ka e ceuti. Tikina 38: Mo colata kina ko Eroni na cala na kena cala ni ka tabu era vakatabuya na Isireli ena nodra isolisoli tabu kece ga. Ia ena tiko ga e yadrena me ra vinakati kina ena mata i Jiova. Ni da wilika na tikina oqo vaka e veicoqacoqa, e? Me colata kina ko Eroni na kena cala ni ka tabu era vakatabuya na Isireli ena nodra isolisoli tabu kece ga. Solisoli tabu qai cala? Io. Baleta e sega ni dua na ka ena vakayacora na tamata me yacova na vanua e vakatagedegede, na vakatagedegede me vakarokorokotaki kina na Kalou. Tukuna vei Mosese, na nodra isolisoli, na nodra ivakacabo isoro, ko e ka tabu. They still fall short. Me na colata ko Eroni na cala. Keda kece oqo, turaga kei na marama, e dua na ka eda tautauvata kina. Veitalia na balavu ni noda lotu, veitalia eda luve ni talatala se cava tale. We all need Christ to be our sacrifice. Eda vinakata kece ga me dua me sorovaki keda. E sega ni dua na ka eda vakayacora na vuravura oqo me yacova na ivakatagedegede ni holiness ni Kalou. Only Christ can do that for us. Na nodra isoro tabu mada ga na Isireli. Tukuna na Kalou vei Mosese, o Eroni me colata na nodra cala. Kevaka e sa cala na isoro tabu, qai vakacava na noda ivalavala tu ga na veisiga? Turaga kei na marama, na ka eda gadreva kece na siga edaidai, me dua e colata na noda ivalavala ca. Me vaka o Eroni a colata na nodra cakacaka na Isireli, na nodra cakacaka ni sokalou. Na Turaga ko Jisu duadua ga. O Eroni mada ga e cala. Sa mani tu ga vana, me bau mai colata tu mada ga. Se bera kina ni dave na dra i Turaga ko Jisu. Au vinakata ke o tiko i ke, o se bera vakadua ni vakatusai iko vua na Kalou. O nanuma ni sa taucoko na nomu bula. O sega ni vakayacora e dua na ka. Au vinakata meu tukuna vei iko ena siga levu edaidai. O keda kece eda gadreva na isoro nei Jisu. O koya me colata na noda caka cala. Kevaka sega, you don't stand a chance. You need Christ. Me colata na cala. Eda gadreva kece me dua me colata na noda caka cala. Eda gadreva kece me dua me noda isoro. Ena Roma na kena wase e 3, tikina 23. Ni sa ivalavala ca ko ira na tamata kece ga, ka sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Era sa vakadonui wale ga ena nona loloma, ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Kevaka au cavuta tale vakarua, kevaka o se bera ni vakatusai iko vua na Kalou, vakayacora nikua. Without Christ, au na cavuta tale, you do not stand a chance. Na savasava ni Kalou e taura ga e dua na ka savasava me qai qusia tani na ka e duka. E taura na dra savasava ni Turaga ko Jisu me silisava kece na noda ivalavala ca, me qai rawa kina ni da wili ni da sa luve ni Kalou, ni sa vakasavasavataki kece na dra savasava ni noda Turaga ko Jisu. It takes clean water to wash off dirty linen. Ka vakayacora na Turaga o Jisu ya, turaga kei na marama, nona na dra savasava e sa mai vuku ni noda veivinakati vua na Turaga ko Jisu. Ia tukuna o Roma, mo vakatusa mai na vu ni yalomu. Sega mai na tebe ni gusumu wale ga, mo vakatusa mai na vu ni yalomu. Na kena ikarua, turaga kei na marama, tu vaqo, tu na Kalou vei Eroni, vei Mosese. Ia ena tiko ga e yadrena. Always on his forehead. Na savasava, turaga kei na marama, sega ni vaka na isulu. Qai mada ga na koro, veisau mada. Veisau na isulu. Na savasava ena dara permanently. Tukuna tiko vua me tiko ga kina. Me tiko ga e yadrena. Na gauna kece e lako yani kina o koya ena vale ni soro, ena vale ni veitavaki, me na tiko ga e yadrena. Na vakasama qo au vinakata meu tukuna vei keda, turaga kei na marama. Holiness has to be a lifestyle. Sega ni sa voleka mada ga mai na siga ni sucu sa luva mada me vaka na isulu. Se solia vakatawase mada ina koro. Vei na vanua o lako kina, turaga kei na marama, it has to be a permanent mark. Me tiko vakadua kina. Sega ni ka da mai varakita ga na Siga Tabu. E bibi cake sara me lai vakaraitaki yani e taudaku ni valenilotu. Iperiu na kena wase 12 tikina 14. Dou sa sega ni veiyaloni kei ira na tamata kece ga kei na yalo savasava, kevaka e sega na ka oqo, e sega ni dua ena raica na Turaga. Haleluya. Na Same 24, e? O cei sa cabeta na ulunivanua i Jiova? O ira ga sa yalo savasava kei ira sa liga savasava. E? Ia kua ni liga savasava ga i vale. Vale ni cakacaka dua tale ka lai tarai tiko. E? Permanent. Me tiko ga kina. Matai ni Pita kena wase 1, 15, 16. Me vaka sa savasava ko i koya sa kacivi kemudou, mo dou savasava tale ga ena nomudou ivalavala kece ga ni sa volai, mo dou savasava, niu sa savasava ko i au. Na kaci e vakayacora tiko na Kalou vei keda na mataka ni siga edaidai, au mai kena tamata wale ga, meda bula ena bula savasava. Eda wili kece kina ko i keda na mataka ni siga edaidai, turaga kei na marama. We are all vulnerable before God. Ena mataka ni siga edaidai, vinakati ga meda tukuni vei keda, meda bula savasava ena veisiga ni noda bula, to be a lifestyle. Na kena ikatolu, na ka yaco, mera vinakati kina ena mata i Jiova. Na savasava ga, turaga kei na marama, eda na vinakati kina ena mata i Jiova. Me ciqomi ena mata ni Turaga, that they may be accepted before the Lord, kena vakavavalagi. Qo na inaki levu, turaga kei na marama, ni dua sa savasava, me ciqomi ena mata ni Kalou. Kevaka e sega na peleti koula, ena sega ni taucoko na veiqaravi nei Eroni kei na nodra isoro na tamata ni Isireli. Ia ni sa tiko na vosa, sa tabu mai nei Jiova ena yadredra, sa ciqoma na nodra isolisoli, ka ciqomi na nodra sokalou. Ena vuku i Karisito, turaga kei na marama, sa tu vei keda na ka e rawa, rawa na siga edaidai, ka vakatakarakarataki wale ga mai vei Eroni. Nikua, ena vuku ni savasava ni Turaga ko Jisu, eda sa savasava dina ena mata ni Kalou. Jisu na noda bete levu, a colata na savasava e uasivi cake ena vukuda. Turaga kei na marama, na God will never compromise. Ena sega ni rawa ni vakalutuma o koya na nona vakatagedegede ni savasava. Sa qai tala mai na Luvena me mai kauti keda cake ena ivakatagedegede me rawa ni vakarokorokotaki kina ko koya. Kevaka sa sega ni Kena ikava, sa na cici vakatotolo. Kena ikava, ko na Karisito sa mai vakayacora na savasava ni Kalou. Na peleti koula ena ulu i Eroni e vakatakarakara ga ni savasava ena veiyalayalati makawa. Sa dusia tiko ki liu, ka vakayaloyalotaka levu, ka vakayaloyalotaka tiko mai, vakaraitayaloyalotaka tiko mai na noda bete levu duidui, o Jisu Karisito, kei na dina ni savasava ena nodra bula na tamata lotu yadudua. Ni matai, turaga kei na marama, oqo na Karisito Sa noda bete levu e uasivi. Uasivi cake sara mai vei Eroni. Koya na noda bete levu, sega vakadua ni cala. Sega ni qai nanuma, sega tale ni qai vakacabora mada ga koya e dua na isoro vua na Kalou ni se bera lako kina na loqi tabu sara. O koya, turaga kei na marama, he has direct access to heaven on your behalf and on my behalf. Ya na ka e vakayacora na noda bete levu oqo. Se oqo ga sa solia tale ga vei keda koya na galala, that we ourselves have direct access to heaven. Sa rawa kina vei keda meda kaci, Apa, Tamai keimami. Sa na qai sega tale ni veilako vei Eroni, meda waraki Eroni tiko, turaga kei na marama. Na noda bete levu ga oqo, Turaga ko Jisu, sa vakatarai keda meda rawa ni kaci Apa vua na Tamada, and we have direct access to heaven. Ia turaga kei na marama, savasava. Ena Iperiu na kena wase e 7, 26 kei na 27. Ni sa dodonu vei keda na bete levu ka oqo, ko sa savasava, sega ni cala, sega ni dukadukali, sa tawase tani mai vei ira na tamata ivalavala ca, ka cecere cake mai lomalagi. Ko sa sega ni yaga me vakacabora na isoro ena veisiga me vakataki ira na bete levu koya, me vakacabora na isoro taumada ena vuku ni nona ivalavala ca, qai muri ena vukudra na tamata. Ia sa vakacabora vakadua ko koya na ka kece ga oqo. Na noda bete levu na Turaga ko Jisu Karisito. Ko oqo sa vakavuna na nomu savasava. Ia turaga kei na marama, na savasava me toka ga i kea. Me ceuti ena mata ni yaloda. Me kakua ni taqusi. Me kakua ni luva. To be a permanent place in our hearts. To etch in the walls of our heart. Holiness of God. Me vaka ga na bibi ni veleti ena ulu i Eroni, me taucoko kina na veiqaravi vakabete, sa bibi tale ga na savasava, na isoro i Karisito, me baleta na nona vakatabu, vakabulai ka ciqomi ena mata ni noda Kalou. Hallelujah. Na kena ikarua, tamata vakabauta. The believer is marked by holiness. Ena ruku ni Veiyalayalati Vou, turaga kei na marama, sa sega tale ni ceuti ena koula na volavola, sa volai tu ena lomada. Korinica, kena wase 3, tikina e 3. O ni sa vakaraitaka ni ko ni sa dua na ivola i Karisito, keimami kauwaitaki, ka sega ni volai ena wai ni volavola, ena Yalo ni Kalou bula. Sa sega ena vatu raraba, ena vatu raraba vakayago, mo ni kila ka nuitaka na vinaka ni Kalou. Sa volai ga ena yaloda, turaga kei na marama. Ia na taro oqo, e volai dina tiko e yalomu se sega? Se volai wale tu ga, lako ga ni rua ni duqusia? Me ceuti, turaga kei na marama. Me ceuti na Kalou. Me ceuti na, vaka ceuti na koula. Me volai yaloda, sa vakatabui vua na Kalou. Kena ikatolu ga oqo, turaga kei na marama. Na dredre ga oqo e lai kilai sara ga ena tawamudu. Dua na tiki ni Vola Tabu vinaka oqo eda na raica mai Vakatakila na kena wase e 22 na tikina e 4. Era na raica na matana, ka volai tu e dredra na yacana, and they shall see his face, and his name shall be on their foreheads. Hallelujah! Sa sega tale na veleti koula. Na yacamu, na yaca i Jisu Karisito, sa na volai tu ena yadreda. Baleta ni ko sa vakatakilakilataki mai vei Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. Na savasava, turaga kei na marama, e sega ni ka rorogo wale ga. Sega wale ga ni taudaku. Sega wale ga ni lekaleka. E yacova sara ga na tawamudu. Ena dua na siga, ena volai ke. Sega na veleti koula, sa volai sara ga na yadreda. Yaca i Jisu. Baleta tiko sa vakatakilakilataki ena nona dra. Hallelujah. Hallelujah. Ni mai oti na Lako Yani na kena vola Lako Yani na kena wase 40. Sa qai tukuna vei Mosese, sa ra vakarauta kece mai ni yaya kece ni vale. Sa qai tukuna vei Mosese me ra sa birika cake. Kena vakamatailalai taucoko. Sa oti sara ga vaqo, tukuna na iVola Tabu, sa qai lako mai na o, sa qai ubia na vale, na iserau ni Kalou sa qai vakasinaita na vale. Turaga kei na marama, na Kalou e vinakata me tiko vata kei keda. Ia na nona iserau ena tiko ga na vanua e tiko kina na savasava. Aleluya. Da tuvaki sobu ena masu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na neimami Kalou na nomuni taleva na yalo i keimami. Na kena bibi na Kalou na savasava me tokara na neimami bula. Me ceuti ena veika eso e laurai. Kerea na nomuni veivuke na Kalou. Sa vakadeitaki keimami na nomuni vosa. Vinaka vakalevu. Baleta na nomuni vosa na Kalou ni sa vakamacalataki sa qai rarama mai. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, gusumuni vei keimami. Nodra bula na luvemuni na Kalou, keimami sa vakaivotavota. Keimami sa lesu eke na Kalou, sa lesu ga ena sala tani. Keimami sa vakavotai vakavinaka ena nomuni vosa. Sega na ulubale na Kalou, ni ko ni sa vakamakaresesetaka na Kalou na yalo i keimami. Kei na dina, kei na mana ni nomuni vosa. Sa ka levu ga na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na Kalou na yau oqo. Vakarokorokotaki tiko kina, laveti ga kina na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, noda taucoko na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Haleluya, na vosa ni Kalou. E vakasavasavataki keda tiko. Vica na ka e vakananumi tiko vei keda na noda dau vunau edaidai. Na Kalou via ceuta o koya eso na ivalavala ni bula se tokari tiko qori. Ni dau vosa na Kalou, Calvary Table, rogoca qo, sega ni vosa vakaveitalia. Kauwaitaka o koya na ivalavala ni yalo sa tokara tiko qori. Na bula ena veisiga. Kena ivalavala. Dua na ka e vakabibitaka tiko na noda domo tu ga, ceuta laivi. Kauta laivi. Luvata laivi. Haleluya. Qai tukuna na vakasama oqo, na savasava e tekivu sara ga vei iko. I vei nomu vakasama? Sega wale ga qai tekivu e yalomu. Me rawa ni qai veisau e taudaku sa bula, sa dua na cava, dua na veisau sa basika e taudaku. Nikua sa da cava mai na vula o Noveba. Rai lesu mai na January, February, March, April. Baleta na bula, rogoca qo, e sega ni tu ga na vanua cava dodonu me tiko kina, sega, e vakatagedegede. E vakabakaba na bula. Ena vuku ni dau vosa na Kalou, e taleva, e kila koya na draki ni bula, e kila koya na ka o sotava, e kila koya na ka o bulataka tiko ena veisiga, Calvary Temple. Me vukei keda na Kalou. Sa kena gauna oqo meda sa lako tani mai na ivesu qori. Sa kena gauna oqo. Semati iko tale. De dua beka o dabe tiko nikua, yawa mai vua na Kalou. De dua beka o dabe tiko nikua, o sa tekivu mo sa raica na veika makumaku liliva, sa malele kina na yalomu, sa tekivu mo vakatikitikitaka na Kalou ena nomu bula ena veisiga. Calvary Temple, na Kalou eda qarava na Kalou savasava. Hallelujah. Hallelujah. Rogoca oqo, ni o sa curu mai, ni o sa mai veikilai, rogoca oqo, iko sa vakatabui, iko sa nona na Kalou. O sa tabu, baleta cava? Ni o sa nona ko koya. Vakananumi keda tale kina na vosa ni Kalou edaidai. Au sega ni kila de dua lako curuma tiko dua na draki ni bula eso. Au sega ni kila de dua sa yawa mai vua na Kalou, iko na cauravou, iko na goneyalewa. Au sega ni kila. Kevaka iko kila ga ni o sa yawa mai, au via masulaki iko edaidai. Laga vakamula talatala ni sere qo. Kakua ni rere, kakua ni madua. Vica ga na miniti sa toka vei matada vei keda. Kau gadreva meu masulaki keda. Hallelujah. Mai. Cauravou, goneyalewa. O iko ga kila iko vata kei iko. Hallelujah. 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 Vei kemuni ni toro. kilai iko tiko. Vinaka vakalevu gone yalewa. Dua tale. Dua tale. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Kakua ni vakatara na gauna qo me lako sivi tiko Calvary Temple. Sa kena gauna qo me basika me laurai na savasava. Hallelujah. Cauravou, goneyalewa. Hallelujah. Oh, vei kemuni. Vinaka vakalevu. Kakua ni rere, kakua ni madua. Kena draki sa tiko qo. Sa rogo iko, ko tiko mai vei serau ni Kalou. Oh, hallelujah. Cauravou, goneyalewa, mai, au kacivi iko, au sureti iko. Oh, I come to thee. Mai, au sureti iko na cauravou, goneyalewa. Hallelujah. Oh, blessed be the name of Jesus. Io, au duidui tiko vei kemuni. Ni toro, ni toro mai, mai, mai. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, au duidui tiko vei kemuni. Kerea meda na tucake vata. Ni toro. Laveta na ligamu vei koya. Vakavinavinakataka na vosa ni Kalou. Hallelujah. Au duidui tiko vei kemuni. Ni toro, ni toro mai. Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Au duidui tiko vei, ni toro. Hallelujah. Me na daru gaga ni masu edaidai. Oh, la bashikara mamasaya. Spirit of the living God. Hallelujah. Oh, au duidui tiko vei, ni toro mai, ni toro mai Turaga. Ni vukei au. Io, hallelujah. Duidui tiko vei kemuni. Hallelujah. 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 Kemuni na cauravou, vei kemuni na goneyalewa ni cabe mai. You respond to the word of God. Ni o tucake tiko nikua, sega ni tucake vei talatala, sega. Tucake iko baleta ni o yavutaki iko ka vakaio iko ka talairawarawa ena vosa ni Kalou. Na Kalou e kila na ka o lako curuma, goneyalewa. Cauravou, na Kalou e kila na ka iko sotava. He knows everything. E kila na Kalou. Ni o sa vakaio mo cavuikalawa mai, rogoca oqo. Ena mata ni Kalou kei na mata ni soqosoqo, era lesu ke, era sa na sotavi iko dina na Kalou. Au gadreva ga mo vakayacora e dua na ka. Mo dadamuria na qaqa ni masu oqo. Mai na vu ni yalomu mai loma. Vakadadamuria na qaqa ni masu oqo. Turaga Jisu, au rogoca na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. E kauwaitaka noqu bula. Kauwaitaka noqu vakasama. Kauwaitaka na noqu vakatulewa. Au kalawa mai e matamuni ki na matadra na isoqosoqo lotu. Ni vosoti au, noqu lewa cala, noqu digidigi cala. Ia edaidai au sa vakavinavinaka. Sa noqu na nomuni vosa. Sa noqu na ivotavota vinaka ko ni sa vota vei au edaidai. Me noqu na vakacegu. Me noqu na vosa oqo. Au sa lesu eke. Au sa lesu ena vakavinavinaka. Oqo na noqu masu ni vakatutusa, ni vakabauti kemuni. Sega tale dua na yaca meu na kukube kina, meu na vakabauta, ena yaca ga i Jisu. Noqu isoro, na iVakabula dina e duadua ga. Sereka mada dua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya, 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 haleluya. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Era cabe mai na Kalou na luvemuni na cauravou ya, na goneyalewa oqo, na isolisoli oqo. Me vaka na dina kei na mana ni nomuni vosa. Era sa tabu me sa nomuni edaidai. Au sega ni kila na ka era lako curuma. Au sega ni kila na ka era sotava. Ia keimami vakabauta na nomuni vosa na Kalou ni sa talai na sega ni lesu tale wale Turaga, ni veisotavi, ni veisereki, ni veivakabulai, ni dolava na veikatuba tasogo. Ni kaya na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na katuba ni sa dolava vua na goneyalewa oqo. Keimami sa ciqoma na vakabauta. Keimami sa ciqoma na Kalou na vakatutusa ni vakabauta na Kalou. Sega ni ka wale na vakararavi. Sega ni ka wale na Kalou ni keimami mai dabe, me keimami rogoca na nomuni vosa. Keimami sa vakaivotavota Turaga, baleta cava? Oi kemuni na Kalou savasava. E dodonu me keimami savasava vaka tale ga kina. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa veisotavi. Cakacaka mana sa muria vua na cauravou oqo, vua na goneyalewa oqo. Haleluya, haleluya, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, nomuni veivakadeitaki na nomuni vosa edaidai. Me ceuti laivi na Kalou so na veika e tu na loma i keimami. Valavala ni rai, na valavala ni bula Turaga. Me basika na bula vaKarisito. Na bula savasava e kilikili. Me rawa ni dokai, laveti, lagiti kina na yacamuni. Haleluya, haleluya. Calvary Temple, sereka mada na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka mada ga na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni vosa na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou, na nomuni mai colata na neimami caka cala na Luvemuni o Jisu Karisito. Sa rawa vei keimami, keimami curu doudou. Sa rawa na Kalou me keimami bokoci na neimami ivalavala ca. Sa rawa vei keimami na Kalou me keimami sa lesu eke, sa lesu ena sala tani, sa lesu ena vakavinavinaka Turaga. Keimami sa sotavi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu tale vei ira na sema tiko mai na volamata. Vakalougatataka nodra bula, nodra vuvale, nodra veiqaravi. Vei ira tale ga na luvemuni ra wavu tu na nomuni serau. Me neimami vata na vakacegu, na loloma levu. Jisu Karisito kei na cakacaka ni Yalomuni na Yalo Tabu ena neimami bula. Macawa oqo me macawa ni qaqa. Macawa oqo na Kalou me macawa na Kalou ni raica keimami na sarava, keimami na vakadinadinataka tiko ga na veika ko ni sa cakava vei keimami kei na neimami matavuvale. Turaga vinaka, vinaka vakalevu tale ga na Kalou nomuni tamata gusumuni vei keimami. Vakalougatataka nona bula, vakalougatataka nona matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou, me levu dou tu vei koya, levu dou wasea vei keimami Turaga. Ia me laveti, me rokovi ga kina na yacamuni. Oqo na neimami masu na Kalou, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na Kalou. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Dua na siga ena maravu mai, ke yalataka ni na veimaroroi. Lululu ga na wekamu tiko qori, suka vei keda na noda lotu. Vinaka vakalevu na gole mai. Vakalougatataki kemuni na Turaga.